Dear viewers, welcome to this tutorial channel. Today we discuss about at, on, in, of, for, from. At. At is used with time, point as place, straight, as, and target. एटलाई हामी समयसँग, कुनै ठाउँको बिन्दुसँग, कुनै अवस्थासँग, व्यक्तिको उमेरसँग र टार्गेट कसैलाई लक्ष्य गरेर हेर्नु, हाँस्नु, गाली गर्नु भन्ने अर्थमा प्रयोग गर्छौं. फर एक्जाम्पल, he gets up at 5:30. At 5:30. 5:30 समयसँग एटको प्रयोग भएछ. Point is place. He was standing at the entrance. The entrance. Point is place भएकोले यसको अगाडि एटको प्रयोग गरिएको छ. State कुन अवस्थामा छ भन्नको लागि he is at work. ऊ काम गरिरहेको छ. Age व्यक्तिको उमेरसँग she got married at 25. 25 वर्षको उमेरमा उनले विवाह गरिन्. Target कसैलाई लक्ष्य गरेर हाँस्नु, गाली गर्नु भन्ने अर्थमा, हेर्नु भन्ने अर्थमा ती भावहरूको लगत्तै पछाडि प्रयोग गरिन्छ. जस्तै don't laugh at John. Another preposition on, ma or mathi in Nepali. Contact, day and date, along, means of communication, topic or concerning travel and transport. यी सन्दर्भमा हामी on को प्रयोग गर्छौं. Contact, on the ceiling, on the table, on the wall. एउटा वस्तुलाई छोएर अर्को वस्तु रहेको, अडिएको अवस्थामा हामी on को प्रयोग गर्छौं. Day and date, तिथि मितिसँग on को प्रयोग गर्छौं. On Sunday, on Monday, on Tuesday, on January 2nd, on February 28th, etc. Along, कुनै लामो दूरीमा, बीचमा पर्ने ठाउँ, वस्तु अथवा त्यो दूरी सँगै भन्नको लागि on को हामी प्रयोग गर्छौं. On the street, on the bank of the river, etc. Means of communication, सञ्चारका साधनसँग on को प्रयोग गरिन्छ. On the radio, on TV, etc. Topic or concerning, शीर्षक अथवा सन्दर्भ. A book on dairy products, दुग्ध उत्पादनसँग सम्बन्धित पुस्तक. Travel and transport, on foot, on horseback, on a bicycle, कुनै वस्तुमा चढेर गइन्छ भन्नको लागि. But we use by with public vehicles. तर हामी सार्वजनिक यातायात प्रयोग गर्छौं भने सामान्यतया बाइकको प्रयोग गर्छौं. by car, by bus, by taxi, by train, by aeroplane, etc. However, in is used when we use private vehicle of certain person. कोही निश्चित व्यक्तिको निजी सवारी साधन प्रयोग गरेर कुनै ठाउँ गइन्छ भने हामी in को प्रयोग गर्छौं. For example, she went to Pokhara in Ram's car. Another preposition in. In is used with enclosure, month and year, period. Enclosure घेरा वा परिधि भित्र भन्नको लागि in को प्रयोग गरिन्छ. A cow is grazing in the field. कुनै फिल्डमा गाई चरिरहेको अवस्थामा in को प्रयोग गरिएको छ. The fish are in the lake. तालमा माछा छन्. तालको एउटा निश्चित परिधि घेरा हुन्छ. Month and year, मन्थसँग डेट आएको छैन भने हामी in को प्रयोग गर्छौं. He came to Nepal in January. The Second World War ended in 1945. यहाँ year सँग हामीले in को प्रयोग गरेका छौं. Second example मा period, when certain work is finished within a period of time, we use in instead of for.
फरको सट्टामा हामी कुनै निश्चित अवधिभित्र काम सकिन्छ भन्ने सन्दर्भमा इनको प्रयोग गर्छौं। She finished her homework in 2 hours. Of is generally used with fraction or portion. Possession and association shows disease that is cause of somebody's death. Ofलाई हामी अंश अथवा भागसँग सम्बन्ध अथवा अधिकारसँग कुनै तयारी वस्तुको स्रोतसँग र कोही व्यक्तिको मृत्युको कारण भएको रोगसँग प्रयोग गर्ने गर्छौं। Example, one of the boys went home. There were several boys, but one of them went home. केटाहरू यहाँ थुप्रै थिए तर तिनीहरूमध्ये एउटा घर गयो भन्ने अर्थमा one of the boys को प्रयोग गरिएको छ। None of them failed the exam. Possession and association. Example, a friend of mine has helped me. मेरो साथीहरू मध्येको एउटा साथीले मलाई मद्दत गर्यो। मेरो साथी possession बुझाउनको लागि, सम्बन्ध बुझाउनको लागि यहाँनिर of को प्रयोग गरिएको छ। A member of the club is speaking. त्यो क्लबको एकजना सदस्य बोलिरहेको छ। Source, कुनै तयारी वस्तुको स्रोत बताउनको लागि of को प्रयोग गरिन्छ। I have a table made of wood. Her house is made of mud and bricks. कोही व्यक्तिको मृत्युको कारण हुने रोगसँग of को प्रयोग गरिन्छ। She died of cancer. For is used with period of time, purpose and responsibility, actions, goal or destination. For लाई समयको अवधि, कुनै कामको उद्देश्य र उत्तरदायित्व, विनिमय, किनबेच र गन्तव्य अथवा लक्ष्यसँग प्रयोग गरिन्छ। Period of time, समयको अवधिसँग, they have worked in WHO for 10 years. You have been helping them for 5 years. Purpose and responsibility. Gopal bought a ball for his son to play. Why did he buy the ball? For his son to play. There is no need for you to go. Exchange. He bought a book for rupees 150. विनिमय यहाँ किन्दाखेरि 150 रुपैयाँको पुस्तक किन्यो भन्नको लागि। I purchased a coat for $100. Goal or destination, लक्ष्य अथवा गन्तव्यसँग। सोहन set out for काठमाडौँ। सोहन काठमाडौँको लागि प्रस्थान गर्यो। From is used with starting point of place and time. Goods as source of something, place as origin and cause. Starting point of place and time, कुनै समयको सुरुको बिन्दु अथवा ठाउँको बिन्दु। Our office starts from 10. She sent a letter from Viratnagar to Pokhara. Goods as source of something, कुनै वस्तुको स्रोत वस्तुसँग पनि from को प्रयोग गरिन्छ। Paper is made from bamboo. Cheese is prepared from milk. Place as origin, he is from Kathmandu. They came from Delhi. Cause, कारण, I am suffering from cold. Exercise दिएका छ। First exercise, fill in the gaps in the following sentences using in, on or at, whichever is appropriate. In, on, at जुन उपयुक्त हुन्छ त्यही preposition राखेर खाली ठाउँ भर्नुहोस्। Have you got an electric blanket on your bed? On, बेडलाई छोएर माथि रहने इलेक्ट्रिक ब्ल्याङ्केटको सन्दर्भमा on को प्रयोग गरिएको छ।
There's a ticket machine at the entrance to the car park. यो ठाउँको बिन्दुसँग एटको प्रयोग गरिएको छ कार पार्कतिर जाने बाटोको इन्ट्रान्समा प्रवेश मार्गमा प्रवेशद्वारमा टिकट मेसिन राखिएको छ त्यस्तै गरेर he spent the day sunbathing at the swimming pool. यो लोकेसन हो स्विमिङ पुलमा ऊ सनबाथ गरिरहेको छ भन्नको अर्थ ऊ स्विमिङ पुलै भित्र मात्रै रहँदैन बाहिर आएर घाममा बस्ने नुहाउने अनि फेरि घाममा बस्ने गरिरहेको हुन्छ सनबाथ लिँदाखेरि There are various species of fish in the water. पानीमा माछाका धेरै प्रजाति छन् यसको अर्थ माछा पानी भित्र नै रहिरहने हुन्छ त्यसैले इनको प्रयोग भएको छ इन्क्लोजर को सन्दर्भमा There are a lot of flies on the kitchen ceiling. किचन सिलिङमा थुप्रै झिँगाहरू छन् किचन सिलिङ नभए ती झिँगाहरू अडिन त्यहाँ सक्दैनन् He was born in 1980 with year वर्षसँग सालसँग यहाँ इनको प्रयोग गरिएको छ लाहान इज अन द महेन्द्र हाइवे लाहान महेन्द्र राजमार्गमा पर्छ लामो दूरीमा बीचमा भन्नको लागि Second exercise fill in the gaps with in on at for or about I saw him in the afternoon दिनको भाग आफ्टरनुन इभिनिङ सँग हामी इन प्रयोग गर्छौं तर नाइट सँग एट को प्रयोग गर्छौं He had been hit on the head उसलाई टाउकोमा हिर्काइयो At night you can see the stars There is no need for you to go She has written a book about flowers They are going for long walks Thank you